So mama molweni, Molweni. bendicela mama uzi-introduce ukuba ngumama ubani and use-ArtSen. Umama uMajali Nakwa owaseJerusalem ngowe-Village Ward 7 othungela apha e-Art Center oseneminyaka ke ekweli candelo lakwa-craft e-over 30 kweli candelo le-craft. Ndingumama ke ohamba kwii-exhibitions, Grahamstown exhibitions na-local municipality ne-district ngokunjalo. Zonke iindawo kufuneka kwenziwa i-exhibition ndiba khona xa ngeligqibile. So ke makhulu, njengoba thina siyi-BCC we've had i-event apha ekhaya sisebenzisana kanye ne-OR Tambo Art Center. Bendicela usibekele nje ngokwesinele se-OR Tambo Art Center ukuba bezithini mhlawumbi okanye zithini expectations zenu, okanye nilindele ntoni from ukuba sisebenze sonke okanye from le event ebekade siyenza nezinye ii-event esizenzayo in the future, ukuba yintoni enilindeleyo from the relationship yethu. Silindele ukuba i-Art Center okokuqala isasazeke okanye yaziwe, ibe kumgangatho ophezulu, iphinde futhi bonke abantwana bakwazi uba apha eBizana ikhona i-Art Center, kwenziwa ntoni e-Art Center. Babe nomdla wokuzokwenza ii-event ezithile apha e-Art Center. Kunoba badibane babe ngamaqumrhu esitratweni bagqibele bedliwe ngam, kodwa i-Art Center ilungiselelwe uba ngoku khona nina abantwana mabayazi uba bakhona abantu abalingana nabo ekumele uba mabeze e-Art Center bazodibana nabo, babafundise izinto ebebengazazi, bazi uba uyakwazi ukuphuma esikolweni uye e-Art Center, ikhona into ezakwenza uncediseke e-Art Center, u-exercise ukwenzela uba uthi ezincwadini zakho uba ubukhe walibala kancinci ngokwesikolo. Silindele noba ke i-Art Center yethu ingaske imotiveyitheke njengebhombo. Xa uphaa iGogo ufika kugcwele abantwana bephithizela, bephuma bengena besenza ii-events zabo, kungekho hoya omnye nomnye wenza owakhe umdlalo phaa nomnye wenza owakhe naye, kungekho mntu ahoye omnye, ubone uba futhi bonwabile. Ngase ke nale yaseBizana i-Art Center benze njalo, ongayanga ebholeni eze e-Art Center azi uba ikhona imidlalo eyenziwayo e-Art Center ngeentsuku ezithile. So ke mama, ukusho nje ngamafutshane, ungathi i-vision okanye ukusebenzisana kwethu ne-Art Center, ungathi mhlawumbe i-vision ime kanjani, njengoba sokwazi uba uyafuna i-Art Center izinto zipapasheke, but i-vision yona ime kanjani yena eza le-Art Center, mandiqale kanjani? Umbono wethu nge-Art Center wokuba yenzele into yoba kube khona abantu apha abenza imisebenzi yezandla, kube khona abantu abe-ekhthayo. Sasiyinqwenele ke osasisayiqala nentsika ispace sokurekhoda. Sasike safuna imini ntoni laa nto leyo xa uzorekhodela mini studio, esasike sacinga ngayo kwacaba umhlaba ethu mncinane. Kuthiwa besingayenzelwa encinanana nje elingela uba abantu bakwazi uba bazoqopha izinto zabo. Kodwa ke sisalindele lukhulu ngoba akuphelelanga apho ngokwe-vision yethu. Ngokuya kubonakala uba iba bhizi kuba ibisoloko ingekho bhizi. Sisenokuvela nezinye izinto ngoba sasike sacinga noba kube khona i-room, into ebu-sort of restaurant apho kuzoba khona ukutya kwesiNtu, ufumana khona ukutya okungaqhelekanga. Wazi uba xa ndiyile e-Art Center ndizawufumana ukutya kwesiNtu okungaqhelekanga, ongafane ufumane nasezivenkileni, kodwa i-Art Center uzokufumana into ezawuathrektha abantu xa ekhona, umntu akwazi uba ikhona into ezawuthi ayifumane e-Art Center. Intona umgangatho wethu ke sisacenga kancinci kancinci kancinci. Hayi makhulu, ngoba sovele wakhankanya kakhulu, bendicela usiphe amazwi okugqibela, amazwi endlela kuthi njengoba sesivalile bade sizokwenza
ubese-ke mhlambe usiphe iy'nkundla zokuxhumana xa ngabe zikhona ezo-AdSense. Ndingathi-ke ingase njengoba benikhoyo-ke namhlanje niphinde nibuye nangenye imini nibe khona nimemezele, siyazi uba nizoba khona, namkelekile apha e-AdSense manditsho. Bangalo lonke ixesha xa nize iletana yapha eofisini kaDesirag izawuziswa kum ndimhlala xa ndikhona okanye niyobhala okanye ku-AdSense manager, namkelekile nangaliphi ixesha xa nine-event enifuna uzozenza nemidlalwana yeqonga enifuna ukuyoyenza, namkelekile apha e-AdSense. Siyabulela kakhulu.